Caspita. Come va? Sta bene. Ti auguro buona fortuna. Grazie amico, buon lavoro. Grazie.